Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payang ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Okay, nagasat nga aldaw ti Huwebes tayo amin na sapada po, 9 ti mabilang or 10 ti mabilang, idi bulan ti Hunyo 2022. May danong ka na kayo, babaen ti entertainment news and report online. Ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dahil ito bagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwak ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, para ti technical control, para ti sursurok ng mesa nga oras. Ngintay manen panang talantan, ken panang diskutir. Agsisindo kat tayo man na po ti kapanpanunutan na para iti dito ay dikitin sagana tayo nga tupikos tayo when issues ngayon tayo pagsasaritaan. Iti dito nga daw apo sa nga ili tayo ni Provincial Veterinarian Dr. Lloyd Valenzuela tapno pagsasaritaan tayo apo gaputa in Metro Manila gagiyem ken kaabsat. Kada gito nga aldaw umababot na po ti presyo ti karne ti manok iti 190 to 200 pesos gagiyem ken kaabsat. Ada digiti ano tayo, ada digiti kalugaran tayo nga digiti ket biyahero nga mapan agisang pet apo ti manok from south and north, especially Pangasinan, Ilocos Sur, ngem kada gitoy iti umabagatan kinukulang, kinakapos gagiyem kay amsat. So mostly base apo kada giti kasi kasarsarita tayo nga biyahero nga agapo wenno mapanag-alala iti manok, live nga manok, kaadwan niya paggapuan na po ti supply nga sumrek iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ket ijay Cagayan. So nag-adjust base apo kadito informasyon tayo dito Ilocos Norte ti presyo ti manok gapo kadito medyo nakirang supply gagiyem ken kaabsat. Ken sublianan tayo apo digiti mununan nga issue tayo gagiyem. President-elect Bongbong Marcos libre kano na po nga makastrek iti Estados Unidos once nga agasumeren nga presidente iti pagilian nga Pilipinas gagiyem ken kaabsat. Kalikagom nga 20 pesos nga bayad ti kada kilo iti bagas narigat wenno awan namnamapay nga maipatungpal gagiyem ken kaabsat. Digito apo digiti napili tayo nga intay manen idasar pagsasaritan pagsisindukatan ti kapanpanunutan tampog iti programa tayo Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, Sauyo Fairview Quezon City,
ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Okay, iti dati agundaway po adan iti linya tayo ni Dr. Lloyd Valenzuela ti provincial veterinarian tayo. Tapno makainuman tayo inline na po iti presyo ti karne ti manok medyo concerned tayo po karite presyo pambagas sabsabali pa nga supplies to include services gapo karito dumigdegdeg nga pangta mabalin nga panakaramid ti food crisis gagiyem kay kapsat in Metro Manila base apo karito information na sagap tayo nagmove na po more than 10 pesos ti nakaingatuan ti presyo ti karne ti manok in Ilocos Norte. I think 5 pesos tingin matuanen apo ti presyo ti produkto dito nga produkto. So kumusta dito poultry owners, operators dito yung probinsya tayong Ilocos Norte, ken dito kabangibang tayo nga probinsya. Okay, tilinya, iti dati yung daway, kayo naman tayo live and exclusive, Dr. Lloyd Valenzuela, manipo daw iti Provincial Veterinary Office. Ma'am, good morning. Thank you very much. Iti ited mo agundaway, nga makainuman da ka iti dito yung aldaw, iti programa tayo Damdamag ni Berto. Good morning po, Doktor. Naimbag nga pingat Robert. Gayem Robert, kan buya iti dati vlog mo. Okay. Ma'am, kumusta? Ti monitoryo iti supply ti manok dito probinsya tayo ng Ilocos Norte ngamin kas kunakon ada dito information tayo ng Manila nagmove ti dakel 10 to 20 pesos di presyo da kano Manila from 170 aglakla ko di iti marketen iti 190 to 200 plus. So in Ilocos Norte kumusta ma'am ti supply ti manok Apo Valenzuela ma'am? Well, for purposes the supply ti manok adang amin ti talo nga contracting companies ko na tayo. So dagiti at the partners nga farmers poultry raisers nga dati naka-i-provide ka dagiti housing ti broilers. Isu nga dagiti nga talo nga kumpanya dati Bounty Harvest ti San Miguel ken ti Danway. Makita tayo nga adda dagiti rumrumwar adamit dagiti sumsumrek. Ti Bounty ket adamit diti dressing plant contract da diti Batak. Isu nga ti ngamin manok apo ket very dynamic. Rumwar nga production tayo sumrek nga dress. Or within Ilocos Norte dagiti maibuno pan ka dagiti munisipyo iti damet nga i-dress. Wano saan mai-dress iti probinsya tayo maibunong within Ilocos Norte or atap kay rumwar nga dress. So nga very dynamic kunak iso nga haan nga naka-specify nga no production tayon dito ilaeng ti baka ikonsumuan na wenno pakailakwan na. Okay. So kadagiti presyo tinaudi nga monitor mi ket 5 pesos tinag-increasean na at 100 at imabot 180 per kilo. Yes. Nga ti karne jakam mo no natin pinag-play na ta kadagiti nga panawen ket considered nga digiti hatcheries tayo ket adamit digiti hatchery ko na tayo digiti pagpapisaan ti dagiti broiler nga itlog haan pay unay nga simlek dagitay piet nga para ka dagiti contract growers iso nga natutuusin meron yung lean months nga kunatayo met during this rainy season. Ngem no pay no kasta at damit ti factors kadagitay nagkaroon iti areas nga natamaan iti highly pathogenic avian influenza. Kasla iti tinga na Luzon, Central Luzon, parte ti Isabela ken ti dumapay nga lugar. Kasi napo just na dite matamaan kadto dite penatamaan ket adati panagtitinulong tayo kumaapo nga tartaraken iti manok. Okay. Okay, ma'am, so didi konsumo tayo dito kasi adda kita kalugar biyahero na ti trabaho da talaga ket agala da iti live nga manok then sumrek dito Ilocos Norte ti pagalalaan da kadito ket Cagayan. Yung mga contract growers natin dito Ilocos Norte, kumusta ti monitor yu kada-kada? Likewise. Yes, ma'am.
agpasyarmet, kahit kung asawen, dagiti production tayo, at mapan ita is Ilocosur, at mapan Cagayan, at mapan ti do mga probinsya. So nga, at mapan La Union, for dressing, sang kabasito lang di portion, kada di production tayo dito, iti, og subli nga dressed chicken. Ti adon tata, ti makita tayo, kata damit, dagiti mechanically deboned chickens, na kuna tayo, dagiti, isub-supply da ka dagiti supermarkets kan ka dagiti fast food chains. No makita yo haan dagiti nga sub-supplyan dagiti local nga producers tayo. Agaga po iti central plants daw no central storage facilities da ket isu dati mangidanon dito dagiti fast food chains kasi la kumada dagiti ti serving na ti chickens, fried chicken kan dati mapay. Ti supermarkets sa damit dagiti suppliers da nga is either na direct importation or from traders outside Ilocos Norte. Okay, Doc. So kadagitoy nga gundaway medyo adu digiti risgo iti kakastoy nga negosyo especially diti nangina nga mausar inputs kadagiti kakastoy nga negosyo. Awan ti sign nga makita nga apektado digiti poultry growers tayo or poultry owners ti adjustment kadagiti kakastoy especially wenno pagpakan kadagiti taraken Doc. No dagiti contract growers dito unay madlaw siguro dito bentahe da pay siguro kasi manayonan med DJ per kilo live nga kontrata da iti kumpanya. Dagiti ngamin detalye nga kasi nga hantay unay hantay yung aware of. Yeah, so mas nga isudat na mo siguro bentahe da ko naktano nadagdag send ay no dete lean months ti manok nangangato presyo na low supply and demand amakuna. So kadagiti nga panawid no nababati presyo kaslamet iti dadto mga commodity ngumina no kwa. No I don't know adto ti supply lumaka ti presyo. No adto no basit no bumasit ada tendency ng agnato lata. So nga ti very dynamic ko nakita taypay lang ti presyohan ti manok kasi there are instances na adamit ti pinagbaba na kaslan mapan iti 140, 150, 160. So ila ko damit ti 180 to 200 ti karne no kwa. So hopefully ang sublinton after siguro Christmas manen or kada ti aglalo ket agi prepare da kada dagitay food items na intended for the Christmas season. Usually during September, October. So yung production nila most likely naka-geared towards the preparation na dagitay products nga pang Christmas. Okay. Doktor, hangalingit kada tayo dito supply ti baboy, supply ti baka, medyo and yung presyo talaga nangina. What I have in mind, baka di demand ti manok ngimato. Doktor, gabuta, di kanginat iti karne ti baboy ken baka nag-ship ti tao iti chicken sungimmato ti demand. Saan niya ground dito kay adjustment ti presyo, Doktor? Kas na ko nakita tayo law of supply and demand, bimasit ti supply, awan ti supply ti ti karne ti baboy, nag-shift iti sa bali nga protein source, kasla iti manok. Ti baka actually kat halos ka presyo ti baboyen kadagiti dato mga lugar. Although dadagiti sa ludaran tayo nga munisipyo nga still na maintain dati hanunay nga nangato nga presyo iti karne ti baboy. Ket ipa dakalabanag ta na sa lutsud mo dayta presyo hantata dati nakita DJ figures tayo iti imported meats kadagiti ag trade at dati loopat nga lima nga legitimate traders tayo iti karne iti baboy nga agang angkat iti Manila iti dadtong mga lugar ti Central Luzon nga umay agipan iti kadagitay karne ti baboy nga legit kuna tayo o dagiti nag-undergo iti accreditation process tayo kinita tayo compliance kadagiti international standards kastamet iti public health ken safety. So nga nakita tayo dagiti so nga napa-accredit na i-recommenda tayo nga ma-accredit ken ni Apo Governor.
Ada limang, ada inem nga na accredit tayon nga sources ti imported meats. Ada ti imported meats ket pansamantala pa lang. I mean, hindi babalik tayo iti panagtaraken iti baboy, aglalo ket ti produkto tayo ket nga pagtangsip tayo ti Ilocos Norte iti bagnet ken ti longganisa ket well known ti Ilocos Norte para kadagiti duwa nga produkto. So nga again ang subsublin ti lako ti bagnet iti merkado kastami ti longganisa ngem dente karne nga ilako dati wet market apo dawat ko kadagiti apo nga mamayores ken dagiti adda iti BPLO ken licensing ay sinuman non ti treasury kitaan nyo apo ti pinaglako dagiti meat vendors tayo kasi no frozen meat data amumi no manot presyo ti pinagipasa dagiti importers kadagiti traders tayo intoy kastamit di traders kadagiti meat vendors iso nga no imparehas da kada iti presyo ti karne ti baboy nga lokal dakkel una yan ti ganansya dakkel manuhan ti perdition tayo. Okay. Nadakamat yung metlaingen di ti panagsubli ti ganay-gay ti panagtaraken ti baboy. Ada dito may isang question dito doktor kunana ket sir pakidamag man ken ni doktor no addapay maururay dagiday na apektaran iti African swine fever wenno ASF ti taraken na nga innala digitay adda iti gobyerno ngamin adeng kari ti provincial government nga maipaay kadakwada. Any comment, Doc? Actually naikan ay backyard races laing tiinikan tayo apo sigon kaday proyekto tayo kaday program component tayo ket backyard racers tinaming ti provincial government uray ti national government ket dagiti backyard no dagiti smallhold amakuna ipanagpurak na dalang sa kabasiten nga dinaikan dagiti na deny totally nga na deny iti insurance da totally no kung nakapuawang pulos iti maysa nga naawat da manipod iti PCIC kasi nandun sa program component natin yon program design makuha tayo no mangtat tayo kadagiti at damet na alada iti PCIC wenno iti DA iso nga na i-clean mi nga umuna dagiti listaan bago tayo nga agpa i-process kadagiti may ikan iti ayuda iti nga financial kas nako nakadda ka no dagiti listaan tinadinay iti PCIC so dito madama nga your ornos dito kadwa tayo tapno iti kastaket pati isuda maikan ngem asante basit ko mga ganaten ako ta aduti adda dito pa verification nga aramiden tayo kadagiti duwa nga opisina ti DA ken ti PCIC kastamit ti opisina ti municipal agriculture offices kadagiti listaan yun lang pong mga officially nga na-call out. Officially no ko nami ako tay kasama kada di master list nga naalaan iti baboy ti maikan. Dagiti haan nga makaawat iti wenno nakaawat iti PCIC wenno iti DA. So nga no na-deny iti PC no nag-PCIC kayo ket na-deny totally nga na-deny. Kung i-clarify di apo totally nga na-deny awan pulos din na ited oray may sa kanyayo isa dagiti mabalintay nga ipa-reconsider kan ni ako governor na maikanda. Ken was ko nakita tagan anos tayo kasi tidadto mga luglugan manikod pa idi 2019 adu pa ti madina kaawat kadagiti ayuda para kanyada. Ket iti probinsya tayo tinaming ti probinsya dagiti haan nga naabutan ti dayjay nga benepisyo tinaming ti munisipyo met inikan met dagiti munisipyo ida so again saan lang nga dagiti ayuda nga kwarta tinaiyawat no dikat pati dagiti ayuda iti panagdisinfektar dagiti kagamitan backpack sprayers kada power sprayers nangted pa iti provincial government apo babaen ken ni apo governor Matthew Marcos Manoto kadagitay food packs nga naited kadagiti aming 2,334 farmers nga officially nga naka-rehistro nga naalaan iti baboy. At dapat iti proyekto nga nakasayan kat bareng no makasapu at dati pakasapulan tayo iti
paggatangan iti Burias ngem your uray tayo apo kasi iti bultuhan a panaggatang throughout the country aglalo kadagiti areas nga imununa nga natamtamaanen agkirkirang ti Burias nga ilako na mailako nangina kay ket din ginto nga nadagitay ang tartaraken iso nga iyanos tayo apo dagiti hog raisers nga na officially nga na ilista apo ket adati makuna nga assistance kanya da uray may sa kada may nga Burias iti kada pamilya at danayon ito nga feeds. Iso lang dayjete nakaprograma pa lang kanyami ako. Okay. So, nadakamat yung doktor, di may panggip iti insurance and at the same time the provincial government. So once nga nakaawat di iti insurance, tatanggap pa rin pa sa yung galing sa probinsya, doktor? Saan mo kan ako Robert kasi nakaawat dan iti sa baling ahensya ti gobyerno. Okay. Kasi uri ti DA ket no iti DAED idi sumret ti PCIC at dapay lang may extension nga inaramid ti DA iso nga adda dagiti doble ti nakaawatan da naka-insure da, nakaawat dat PCIC. Tapos na isama pa kaditi master list TDA, iso nga doble day dinagawatan, nakaalaan da. At dapat dagiti dat do mamet nga ililing ako nak nga 100% inikanda amin, nakaawat da iti munisipyo, kasla iti Batak ko man, city iti Batak nang tadda amin iti kadagiti natamaan. Makaawat dapat iti probinsya. No, awan lakit iti insurance when awan lakit iti naawat da iti DA. Okay. Doktor, yung funding po from the provincial government, aware po kayo adda available nga pundo with this program para kadito natamaan iti African swine fever, Doc? Adda naka-preparar kanyami iti 7171. Tas na ko nakitay ket iuray tayo, di kami met mabalin nga ipanen, no awan deti sentinel program. Adalang deti sa bali nga grupo nga gunglo itat nga aramidan ti deti inspire program madamat assessment ti DA region kadwada kami nga panaka-evaluate dagiti mabalin nga pakaiyawatan iti proyekto. Ngem kas na ko na kita antay pa no kasi no kanyada ti pumasa tapno iti kasta ket matulungan tay met iti production ti panagpapawian makapasublida iti panagpapawian. Okay. Doktor, how safe ti Ilocos Norte in line of African swine fever or ASF? Based on your monitor. Kas na ko nakita tay ket dagitay 2,334 farmers isuda dagitay nag-report nga may nagpa-assist iti opisina tayo. There were 182 positive sites nagre-report 200 plus the positive sites tayo ket nairaman dagiti dadto mga farmers babaen detay calling operations no 500. Ngam no dagitay adda iti adayuda wenno adda iti sa baling nga barangay wenno saan napnatayan da ngem haanda nga nag-report pulos pagpasend tayo apo bakit mahaan nga na officially nga naka-enlist kanya tayo dagitoy nga farmers nga natamaan kayo man iti ASF kasi awang pang pruweba tayo nga dayta nga farmyo ket daydi nangyari ita farmyo ket gapo iti ASF tawam met detay panakaalat ti laboratory samples iti data nga. Di ba doktor may adati may suswat kadagiti municipal veterinarian agriculture office nga test is it a laboratory test do we call a laboratory test kadagiti pagtaraknan no safe done saan do we may ginagawa po ba tayo? Yes, dete ko namin surveillance zone within the surveillance zone. So yung surveillance zone niya is within the 501 to 1,000 or up to 3,000 kilometer 3,000 meters from the positive nga farm. So the surveillance zones kasi na-produce negative dagijay kasi outside da kada 500. Puro negative metket di dagiti na ala tayo nonetheless dagiti yan tay areas ti worry me up Robert ket dagiti luglugar nga saan nagre-report pulos
or saan pulos nag-undergo iti proper cleaning and disinfection, wenno saan na pulos nga nakikita ko na hinay kunak man lang yan, saan na nga pulos nga i-report dagiti tarakenda nga natay. Kasi di tayo maibaga no ASF di dyan, wenno saan. So, with the program itself ng ASF recovery or ASF repopulation, dagiti lang talaga na officially na i-report na natamaan ti ASF, ti maka-benefit ka din dyan. Okay. Percentage-wise, Doktor, i-consider ka di 90, 99, 80% nga ASF free ti Ilocos Norte te? Doktor? Nung kuna tayo nga ASF free as pink zone, may salain yan dete haang nga nakapagpa-upgrade di pa nga nagipasa iti anyaman na requirements, tilang ili ti bangkin. Tidak do mga ili nga nababati idi ket dito ili ti panna pitig yung forward tayo dagiti papeles da iti regional offices. Ti ili ti dumalnek ket pinili or orayan tayo dagiti pannakiyak grade da nga yellow zone. Dagiti yellow zone is totally mabalindan ag taraken iti baboy. Ngem no dagiti pink zone nga dati nga tinamaan iti ASF isu dagiti ag sentinel pay dagiti natamaan nga farms nga area no dagiti nagkalautan tayo ngem dagiti barangays nga adayo ka dagiti nagkalautan tayo isu dagiti siguro ti mabalindan ag taraken kasi pink zone meten so buffer zone ngem ngem importante kat agi-report kayo nga dagos no in kaso at dan man detay mangyari nga anya man ang papaspasamak kadagiti taraken. Tapni tikas ta maiprueba hanga dakes nga agpasampol ka no lakit di ammo masigurado ka nga sinurot mo dagiti patakaran ti biosecurity. So pangarigan di kana napan yan dagiti nagpas positive idi awan inyaw awin mo a karne nga napay lang ta freezer mo nga di nagugasan ket ipakpakan mo sigurado nga di ka na pan nakius-usyes usisero wenno usisero kada di area nga agdinamag nga adda na laka nga baboy yun ado nga ba consider wanti dete irrigation nga inpay dita lugar mo nga isot pagalalaan ti tanom ket at damet gayam natayan di JJ sa baling nga lugar mabalin di so matakom ton DJ at the virus na yun yung mga consideration so nasaan tayo pula at the pula nga nagapuyan ti infected zone may itayan nyo nagpadakay kayo ti tarakan nyo yun pwede yun mga sources of infection natin. Okay. Doc, another phone text question dito. Damagin man sir, open ka din dagiti imported nga karne nga mailako kadagiti merkado especially groceries or markets from the mall. Kuna na ti Doc. Yung nagtanong at mukhang kilala ko yan. Okay. Talaga. Mukhang kilala ko yan. Yes, Doc. Okay. Actually ako, at dati compliance audit team ti Kapitolyo para iti kaadwan, informasyon ti kaadwan. At dati compliance audit team ti Kapitolyo nga haan lang nga ti grupo tayo ti provincial vet ti membros. At dati membros na nga sa Bali. Health sector involved, no? So, no, dati yung grupo kat mapan kami ag-evaluate ka dagiti sources, dagiti importers, direct importer apo nga to trader. Direct importation nga agi-deliver no aglako kadagiti legitimate nga at business permitis kuna tayo lisensyado nga aglako ditoy lugar tayo nga as iti karne. So at lima nga legitimate na nakarehistro, nakalisensya nga aglako iti karne iti lugar tayo ket isu damet dagiti mangangkat kadakwada wenno saan dagiti mismo nga supplier nga na-accredit at direkta mapanyan dagiti supermarkets. Actually intended that the intention was for the bagnet producers, no? Bagnet producers and longganisa producers kaya ini-open tayo initi isa-select dagiti dagiti importations para iti dagiti nga industriya. Ngem dagiti gapot ti kakirang iti baboy timet nga babalawen nga awan di mataraken. Ngem at damet dagiti lugar nga mabalin ko mga agtaraken, di ba? So kas na kita tay
no yellow zone ti pinili ko man ket mabalinen. Actually mabalin pink zone siya. Hindi siya tinamaan according kada report ay according kada datos nga awang policy na i-submit nga nag-positive, awang policy positive nga nag-positive nga farm ita nga lugar, unless tay kunakon awan ti na i-report, no? So no na i-report, no awan ti na i-report ket adanat natay medyo kuidaw ka, no? Ngagtaraken ka lang. Yan, no, sigurado ka nga awan ti natayan dita lugar mo, kita dayo ka iti dagiti dadto mga farms, more than 1,000 ka, at kadagiti dadto mga pigiri ita lugar mo, then pwede kang agtaraken, kita antayon no kasano ti adnayas na ita. No okay digitaraken mo, then you are not haang kayo nga natamaan ti ESF iti at dita nga lugar, dita nga parte ti pinili. So okay yung pagudpot yan Adams, yellow zone na sila eh. So pwede nga pagkakin. Iti ko mailit ti Burgos, may mesa lang dyan natamaan, nagiging dadto mga barangays, pink zone na ang Burgos, yung mga dadto mga barangays, nga dayo ka dahil pink zone, dayo ka dahil nag-infect, nga ag-sentinel pa lang, yun pwede. Pero again, take motion ko na ako, no, ikang ka nga nagre-report hindi, hanggang nga nagpakita iti kinapudno din nangyari dito farm mo, nakalabanon nga at tulat na tsansa nga agsupli din nga sakit ita farm mo. So mag-umpisa naman tayo sa ground zero nga kung na tayo. Again, take ko nakita tayo na advisean tayo dagiti municipal agriculture officers, ang moment dagiti meat inspectors monitoren da dagiti agla ko ti karne in recommend dakpay kit din nga kasama yo dapat ti business processing yo ti munisipyo ti treasurer's office tayo kay kitaan naglala ko da iti karne ti nga imported ket na lang da ita tapos iparehas da ka di presyo da iti local karne. Ay sa bali de taxation na no kadija. Diya ka mo no kasano ti pamay anda po ngem. Iyon yung advisory ko. Advisory tayo kadagiti man munisipyo siguro kasi di tayo met mapalin nga kontrolen at the provincial level ti presyo. Okay, since Doc nga dati advice yung kasta yung imported mas mura kaysa yung local production natin sa karne, especially baboy siguro and to include beef. So kasanot pa ng determinar ti buying public kadi imported nga karne, Doc? Wait, when it comes, iulit ko lang, i-clarify ko lang. When it comes to beef, nakabasit karne tayo nga lokal kesa yung imported. Kasi chosen na karne ti beef na sumsumrek kanya tayo. Awan pwede ti bultuhan nga frozen meats at frozen beef na sumsumrek inti lugar tayo unless dagiti medyo high-end nga stores. Kasla kung iti meat depot. Yun yung mga medyo dito sumrekan, gumatan ka, kadagiti quality nga Angus beef, kadafan, wagyu, at apay sa lako na wagyu, diya kamo. So dagiti nanginabasit ti kalidad na, nanginaantas na, Okay. Doktor, karakti, may lakong beef. Okay. Yan na may pagyat ti karne ti baboy ket kasano nga ma-identify no hard frozen no kanalam kami is launay. Okay. Doktor, do nakalamlami is launay di karne. Ket madlaw daytay karne nga no ipindot mo kasi ket natangket. Yon ay frozen meat. Okay. Ngem no dahil ipang ipilit lang ako kitain nyo dahil panlakakat na nalinis sikat na frozen meat. Okay. Doktor, mabalik po tayo dito sa manok. May mga katanungan ulit. May nasabi ka kanina, Doc, regarding the broiler egg will be arriving soon. Is this the reason for the shortage of chicken kasi awan the broiler egg? Okay. Doktor, naka-under pa po kayo, Doc. Hello, Doc? Hello? Nawawala po kayo. Okay. Hello? Yes. Baka nakapsot yung signal ko ito.
Okay. Hello. Okay. Okay, Doc, Hello. naririnig po kayo, Doc. Yes. Okay. Okay Yung na. question mo nga about broiler egg. Yes, go ahead, Doc. Okay, sige, okay na. Ayun, yung naibagam tatay nga broiler eggs, awan na ibagap ng broiler eggs, ako, broiler chicks, tisumrek. Okay. Broiler chicks na taraknen, nagite contract over manen. Yes. Oo. Okay. Medyo, okay. adete mako na off-peak tayo, iso nga, awan pidete. Adete peak season tayo nga minti panagtaraknan iti manok. Usually dito iket diktado net dagiti hatcheries dito nga banag. Ito nga hantayo met ken dagiti contracting companies. Okay. Awan kadi ko na nagtoy ti selling price ti manok and baboy the local product, yung local product, selling price. Di ba meron din yun, Doc? Well, actually, data kit recommend data yung saan nga nakapasa iti sanggunian gabot dati tikunada kit diti price act it does not warrant di panangiset iti press ratio babaen ti local government units. Ngem mabalin nga i-regulate ti munisipyo data through a public hearing including hindi lang yung meat vendors, lahat po sana ng stakeholders. Lalo na yung mga ordinaryong taong mamamayan na tulad ko nga agata gumatang itatsendahan. Dete haan nga agtartaraken, haan awan titaraken nga maparti, when awan titaraken nga mailako tapno inak gumatang. So may mga instances po kasi na nga diktado ti hatchery met dagiti production da kastamet dagiti kumpanya dagiti contracting companies no kaano da nga agpa-deliver iso nga at dati lean months tayo at damet dati peak months tayo. Okay, Doc, yung rainy season nakakaapekto ba dito sa sa poultry product poultry growers, yung mga poultry owners? Ano tayo nga ti poultry dati tuto ken dagiti taraken nga manok na nga to ti epekto kanya dati ammonia odors ken dagiti tutudo di pa nakasapsaprida so nga no makita yo dagiti dadakkel nga manukan at dati sarikdada nga teltelon nga sako. Okay. So good tent no so pangsarra kada di sarap panang sarap da kada di arbis when natudo when no sapri niya so sakit apugat na lakada nga maapektaran iti respiratory diseases at lalo no draft di condition di angin no kaya na di panag ipot pasiro yung ammonia odor at pangato nga medyo sinapudot di ba so by flow umuno nang ang pangato di ammonia odor maapektaran ti respiratory system dagiti taraken tayo so nga alis to ang panateng alis to nga kumapsot alis to met nga matay so yun yung mga tinitingnan natin drafty di condition ikanyo ititabing tapno itigas taketon no nalami is di oneg ikanyo mangipang kayo artificial lights when artificial source of heat tapno itigas taket may kanta iti warmth when pudot ti bagi. Okay. Lastly, Doc, dahil dati yun iti rainy season, amok nga pa yung di pa nagbaliw ti weather ket pangtano daduma iti salun at iti taraken. Mabalin niya kan tayo di kita dumdum nga gagbuy-buya kada tayo ita, kada iti tips tapno mailiklik iti panagsakit di iti taraken da. Amin na klase iti taraken. Dr. Valenzuela, please go ahead. Yes, kadagitay at taraken iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalbing ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanom nga ipainom tayon ket hang agapo kadagitay stagnant waters tadi pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umuna makita mi nakutong pero pandangan nga managinom deta taraken at takimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no kada di apo so nga ken dito pinagtutudo na nakalamanag na salsud mo dito Robert ket dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kada titudo
baka ket no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen, mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan, madida makarukat ta nakagalot da, why not igalot yung laing nga asideg di balbalay yung mga ramit kay te temporaryo nga paglinungan da. Tapno itikas da ket no kumay tadanom alis do kayo met nga mangi yakar de tataraken nyo. Ket kadagiti areas nga at dati na i-put up nga animal shelters na usarin nyo dagiti nga fasilidades ako kasi intended dito nga pangilulungan nyo pansamantala kadagiti taraken nyo. Okay. Doktor, maraming salamat po. Itinted yung agundaway nga makainuman da kayo dito yung aldao, iti programa tayo damdamag ni Berto. No, at dapat iti Jack na damag nga kayat yung panginformar kada iti agbuybuya kada tayo. Iti dito yung agundaway. Go ahead, Dr. Lloyd Valenzuela, ma'am. Agyaman na kiti dito yung agundaway. First time ko nga ma-interview ka dito yung vlog mo, Robert. Kaberto, ano tawag mi ganyan, Jack malagipet, tatatimet, dati sa bali nga kiti radyo niya. Okay. So, agyaman na kiti dito yung agundaway, kan sapay ko man dagiti nagtuya kanya, nagtingek kanya, ket at damit pa nakailawlawag dagiti kayat da nga maamuan ket no adda ti kayat yung nga maamuan nga mas klaro si dadaat yung opisina tayo mangsango kanya yung makisarita kanya yung hanlakit din nga dagiti makaperti iti mood nga kuna tayo. Okay. So, naimpag naltaw tayo, naimpag na malen. Get happy weekend. Okay, maraming salamat Dr. Lloyd Valenzuela di apo ni Dr. Lloyd Valenzuela ti provincial veterinarian nya very accommodating gagigim kabsat since dakiti radyo tawtawag ako no dagiti casting nga problema ni Dr. Lloyd Valenzuela. Once again, maraming salamat po. Mabuhay po kayo sa Provincial Veterinary Office. Thank you. Good noon. Okay, so di jay, gagiyim kabsat ng iganyo, digiti reasons, no apay nga dati kasjay nga adjustment ti presyo, digiti produkto, especially manok ka, gagiyim kayong kabsat, digiti claims yo, may panggipa po iti African Swine Fever, siguro, sumarsaruno ko na ni Dr. Valenzuela. Before nga, ano tayo, mapantay iti sa baling pagsasaritaan tayo, i-greet tayo apo, digiti viewers tayo, thank you, Kenka, Jeff Garcia, ni Novelin Anacleto, ni Pastor Arvin Palaganas, ni Abalayan Lando Barot dita Hawaii, kastapay ni friend ko Ancheto Pugyaw iti Kakapian, ni Dorocha de la Cruz, ni Mr. Hector Baitek iti Canada. Thank you very much for watching. Ni Annabel Agustin iti Metro Manila, ni Maria Luisa Eusebio, gagiyim kabsat. Thank you iti panagbibuya yon ni Richard Compesto, Dato Pula Wilkins. And may cousin Onofre Durupan dito Hawaii, ni Marivic Garcia, Marites Ganyo Arios, may cousin kaanakan from Hawaii, gagiyim kaabsat, Dorocha de la Cruz, may sister, Ije Paranaque, Eloisa Guerrero, thank you very much. Irene Corpus, Pasyukan, di na ako nagkamali, Irene Pasyukan, Bacara, Ilocos Norte, Romel Lorenzo, thank you very much, iti panagbibuyayo, ni Hazel de la Cruz, Ijay, Las Vegas. Thank you, cousin. Hindi pa nagbibuya. My sister Marisa Siruma of Ivavich. May tukayo, Roberto Garo, dita Estados Unidos. Happy birthday, tukayo. May you have more birthdays to come. Thank you very much. Hindi pa nag-buyam ni Prihigio Lorenzo Jr. May bayaw, utong. Thank you very much. Ma'am Elis Tamayo, thank you very much for iti pa nagbibuyam. Ken ni Marisa Siruma. Okay, ang subli ito po parida Dubai, kalpasan digitoy. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City.
DRT Auto Restoration. Adung diri nga kapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day tila pipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibuk agrik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliw aputahe when numakan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub, iserbida digiti sumaganad, kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito yamakan iti Steps Food Hub, masarakan ti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Okay, ayon na. So adu digiti napidot tayo apo nga rason or makaagapon no apay nga kastoy ti aggangat nga to digiti nga produkto manok nga gagayim kay kabsat. Yung akin para sa akin yung analysis ko diyan gagayim kay kabsat nangato apo ti demand ti manok kadagitoy nangato ti demand ti manok kadagitoy nga alal daw gapon nga di panagnato apo ti presyo digiti karne ti baboy, karne ti baka, gagayim kabsat. So yung mga digiti padak nga saan niya makabalin nga gumatang iti nangina nga presyo gagayim kay kabsat. Ag-ship ka kadidi nalaklaka. Gagayim kay kabsat. Babanin na mapangkaitikan but pagka meat niya men di source mo ti protein gagayim kay kabsat. Gabi si advice mo digiti doktor deta digiti kada tayo ti DJ panag kasapulan ti bagi apong dumdum ngeg deti apo ti maysa kadagitay rason niya masapul mo met ti agsidelata iti karne ang agapo ti bagbaga digiti mas safe nga agsida ka iti nateng tapnon di kasta makaliklik ka kaditi kastoy nga sakit alta presyon nangato nga kolesterol panagnato ti sugar kadadami namin apong dumdum ngeg agbuybuya adalat ta diti time nga talaga kasapulam ti protina manipo diti karne so from tatanangin na ito'y tayo Lawag City I think more than 400 ti karne ti baka gagayim kabsat less than 400 met ti karne ti baboy but adda digiti lugar nga nalaklaka nga kaskuna ni Dr. Valenzuela agagayim kabsat yung price ceiling apo hanga mabalin nga nga diktar ti lokal na gobyerno nga mamimpinsan nga steady DJ presyo but the local government units digiti munisipyo kada nangeg yun Dr. Valenzuela kuno na in suggested data apo iti biyang ti sanggunyang panlalawigan but na deny deto igaputa di makita nga digiti lugar nga nagpapada ti presyo ti karne Lawag and San Nicolas ada diferensyanan o daduma ngem tata halos agpadansan mapantayo apo kadigiti sabsabali nga lugar we have Sursuna mas nalaklaka sa jay so with Bacara, Bintar compare to Lawag compare to San Nicolas no presyo apo ti karne ti pagsasaritaan yamin di local government units since this is an agricultural product apo karne isuda timang control adda digiti local government units nga ijay apo ti paggendorsaran digiti meat vendors wenno partidor aglaklako
iti DJ kalikagumda ket mai-endorsar deta apo isang gunyang bayan gagiyem ken kabsat to be approved by the local chief executive or the mayor. Gagayem ken kabsat kasi apo ti ano na, so yung steady nga hindi pwede mangyari yan kasi we considered beef, pork, chicken meats as agricultural products gagayem kabsat. No duma ag pupul data kadete kung kunata yung law of supply and demand gagayem ken kabsat. So ngarod nga kunak ket ti maysa kadagiti rason no apay nga tibiyang ti nangatong presyo ti produkto detoy karne ti manok ket mabalin nga detoy ket epekto di panag-ship ti tao from pork, from beef to chicken. Gagayim ken kakabsat tapnon ti kasta adalaeng source of protein digiti ngamin nangina ti beef and pork kaditoy nga alaldaw kaditay merkado. Nupay nakonfirmaran tayo nga nalokatanen ti pan nakaisirek gagayim kabsat digiti imported meats ni kan nakayo ti tip ni Dr. Loida nga no kasano nga madeterminaryo nga DJ ket imported nga chicken meat, imported nga pork meat gagayim ken kabsat yung beef medyo madalang wala pa ata doon dito ngem nangingina kano apo DJ beef nga sumrek dito. So pagka nangingina ngilawen nangina nga ro din ti beef ije merkado mangisirek ka pa lang timas nangingina adadda na po nga saan nga agpatok wenno saan nga gatangin ti tao DJ nga so DJ siguro ti rason nga awan ti makikita tayo nga imported beef kada kita merkado check lag mo kada kita dadakkel nga malls di market di kita dadakkel nga malls to include public markets no adda gigiyem kabsat especially kada dadakkel nga syudad lalong-lalo na po yung Metro Manila. But dito ay no kitaek di balikas ni Dr. Loido Valenzuela narigat gigiyem kay kabsat nga makita apo DJ produkto nga DJ nasao nga imported nga karne ti baka beef apo nga kabumbo kaputan nangina nga rod kakabsat ken gagayem. Okay, so DJ apo digiti reasons and at the same time digiti tips ni Dr. Loida signa na po kaditi rainy season para iti pan nakasalwad digiti taraken tayo gagayem ken kakabsat. Okay? Okay. Thank you iti panagbibuya ni Tessie Puerte dito Hong Kong, Emily Ku, ken ni classmate ko June Fariulen. Thank you very much for watching iti programa tayo Damdamag ni Berto. Okay, signan pala nga po iti pagbiyagan kasi medyo concern na kiti pagbiyagan nga buka iti pangtaa po ti food crisis. Naka-record ti Philippine Statistics Authority wenno PSA ti panagbabaka no ti bilang di Pilipino nga awanan iti trabaho iti paset daytoy nga tawen paset la daytoy nga tawen haan nya maibaga nga diretso adaytoy ket iti likudan ti agtultuloy nga panag-yaabrot panag-recover ti pagilyan nya Pilipinas gapu pala nga po iti epekto ti COVID-19 pandemic. Idineswat nga press conference ti nasaong ahensya itay laeng bigat in report ni PSA Chief and National Statistician ken Civil Registrars General Undersecretary Dennis Mapa nga iti muna nga resulta tinagbalin nga naiswat nga labor force survey itintero apagilian niti napalabas nga bulan ti Abril ngimmato apo iti addaan ti trabaho gagiyem kamsat immado base iti PSA gagiyem kay kamsat nakasaad ti record ti Philippine Statistic Authority ti record nga ditoy ket bimmaba iti 2.76 million nga daan iti kaibatugan nga 5.7% ti bilang digiti kailyan tayo nga awanan ti trabaho iti agdama gagayem ken kamsata manipo diti dati nga 4.14 million 8.7% nagbalin nga 2.93 million ti kaibatugan ti 6.4 million nga unemployment rate nga nai-record apo ti Philippine Statistics Authority iti Abril 2021 agingga iti January 2022. Kabayatan na
Inlaluwag pa ni mapa nga manipod ka iti records nga nakalap ti nasa opisina naka-record ti ahensya iti inem nga rehiyon iti pagilian nga daan tinangato nga unemployment rate kumpara iti national average nga 5.7. Dito ket tibang Samuro Autonomous Region in Muslim Mindanao nga daan ti kangatwa na unemployment rate nga imabutin iti 8.1%. Sumarunod ti National Capital Region, Regions 1, Calabarzon, Region 5, ken kastamit din na Region 8. Ay dinto nga ti Zamboanga Peninsula, ti naka-record iti kababaan ti unemployment wenno awanan ti trabaho nga daytoy ket kay batugan iti 2.9%. Gigiyem ken kabsat. So yun po, bigla bilang diti awan ti trabaho na iti pagilian bimaba gagiyem ken kabsat. But tayo dito sa Region 1, Region 1, gagiyem ken kabsat, karaman tayo kaditi medyo nangato ay ti unemployment rate na diti kawan ti trabaho. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao no BARM adaan ti kangatwan 8.1. National Capital Region ti Sumarsaruno, Regions 1, Calabarzon, Region 5, and Region 8. Digita apo, digita amuyo kadi, nga may isa ka digiti mangsulsulbar, iti problema ti unemployment rate, gagiyem ken kabsat. Dati ket base iti digiti interviews tayo, karili mo nunan nga tawtawen, iti biyang ti TESDA, yung TESDA po, Technical Education Skills and Development Authority, tikang runaan nya pakayim employan dagiti Filipino ket digiti construction firm gagayem ken kabsat construction firm digiti agpatakder ti buildings balbalay to include government project, infrastructure projects, rangtay, kalsada, ken sabsabali pay. Dakkel apo iti agbalbalin nya akem ti biyang ti construction or infra titipan nakaakomodar dagiti tao nga maaddaan iti trabaho. So good afternoon Mr. John Fariulen. Okay? DJ apo ti maysa kaditi luktalan tayo iti biyang ti TESDA gagayem ken kabsat. Numalagipyo, I think the lower house or the Senate apo adda iti nagbalin nga gakat ijay pending bill jak malagip no iti lower or the higher Congress nga nuwen ken mabalin mayemplyo kas permanent employee digiti adda iti construction firm gagayem ken kaabsat. Tapnon ti kasta saan nya deti pagkaawanen ti trabaho awanen ti kontrata awamen ti trabaho kasla diti imahinasyon apo digiti subagmano nga local chief executives kadagiti nagduduma nga munisipyo nga manipod pa nagtalo naging ganat pa nag-aapit, let's say agtalong ka ti Hunyo aging ganat Disyembre agapit ka. So after that December aging gana manen ti di madalon ti panagtalon awan trabaho digiti mannalon gamin awan ti supply ti danom, yun yung problema. Ganon din dito sa sa construction gagiyem ken kabsat aglalo digitay mason or laborers nya sala adda trabaho da no daawat ni kontraktor wenno ni inhinyero gagayem ken kabsat. So adda ti na inisyar adda ti pending bill jak laman sigurado no the higher Congress no the lower house ti naka inisyaran na dito ngem diti amon at nagbanagan nga no when ken mabalin mapagbalin nga permanent employee dagitay agtrabaho apo kadagitay construction firm. But I think yung mga contractors ayaw nila yung ganon gagayem kay kabsat amangan ta makikontrata da kadagitay agi ited digitay agencies nga agit ited iti trabahador no maaramid data. So medyo parang suntok sa buwan yung bill na yan diging masangsangal nga linteg wenno nakapending mapagbalin yan anay nga linteg nga mangituding nga agbalin nga permanent employees digiti adda kadagitay construction firm. Okay? Bueno, hawanin na po, tinabati pa yung oras tayo para itideti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dati po di bagayam nyo, Robert De La Cruz, kinadwa ka ni SK Chairman Maki Paulino Agustin iti Technical Control, batimin, tinagasat, nga malem, ti Huwebes, Biyernes tayo amin sa Pada,
agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kariri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinayto yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibuk agrik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka ti nalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay pagliwliwan yo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliwa putahe wenno makan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub, iserbida digiti sumaganad, kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada.
Nanad ken nadalos ti panakaisagana digito yamakan iti Steps Food Hub. Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadan nyagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasay masugat. Tinapalabas. Baling ako mablaaw, ti numutibiyang, ti kabsatyo ni Robert de la Cruz para iti programa tayo tinapalabas. Kadwa ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno idanon mi ti pagabuklan, ti programa tayo tinapalabas, iti detoy nga malem iti Biyernes. Petsa 10, iti bulan ti Hunyo 2022. Awisan da kayo papagayam, tagdadanggay tayo, tapno di kasta intay talantanen, dito sa balimanen nga surat, nga nakaipalaunan, ti pakasaritaan ti biyag, kenayat, ti may nga pagayam. Ngem kasangwanan, nga intay rugyan, nga ibasa, wino isalaysay, ti linaon, iti surat dito nga pagayam, pagyamanan tayo, di kiti sumaganad, nga sponsors tayo, iti dito nga programa, ti Kalawagan Belisario Farm nga kukuha kinamatunan da Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Jeanette Belisario manipo dapo iti Baresbes Dingra, Ilocos Norte. Thank you very much kenka Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Kastapay nga pagyamanan tayo ni Ma'am Erlinda Ferminhood nga taga Barangay Naglikwan iti ili ti Pasukin. Thank you very much, Hazel de la Cruz Alonzo, nga taga Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Ni Ma'am Carmela Walker, nga day San Diego, California, iti Estados Unidos. Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Kastapay ken ni Ami Ancheta, iti Stockton, California. Ni Mr. Jewel Centillas, di Tamawi, Hawaii. Da Chris ken ni Marisa Siroma, iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much. Pagyamanan tayo pa iti Metro North Insurance and Security Agency para kadiri kasapulan nyo apo iti non-life insurance nga kas iti comprehensive ken TPL ken amin nga kasapulan nyo apo para iti government projects iti intero apagilian. Serbian na kayo ti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 EJ Malate, Manila, babaen kani Miss Dorocha de la Cruz. Kastapay nga pagyamanan tayo ti CLJ Store iti Batak Road paset ti Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. Kukwa da Mr. Jaime Perdonio ken Mrs. Celia Perdonio. Thank you very much ken ka Barangay Chairman Juji Jimenez ti Poblacion Burgos, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo manipo di Waipahu, Hawaii. Ken thank you very much ken ni Ma'am Millie Espirito iri Iba Beach, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang ka sa sarap.
marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, Sauyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Yan terugyan, nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kablawan tayo diti sabsabalipay nga viewers tayo ni Ruenalyn Francisco dita hospital Black Nazarene kastamiten ken ni Genesis Gawiran iti Barangay 48A Kabungaan Davao City. Thank you iti panagbibuyam Genesis ni Fredes Quesada ijay California. Thank you very much. Ni Auntie Julie Macho Antes dita Maui, Hawaii. Thank you very much. Ni John Lester K. Yanggat nga agbibuya itata. Thank you iti panagbibuyayo. At tingaro din dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ken kastamiten ayat ti maysa nga pagayam nga naipatulod iti programa tayo tinapalabas. Ti surat ket inpatulod ti maysa nga agnagan Romana wenno kayat na ti paawagan iti tangatang itinagan nga Romana. Naisagudi ti surat ti pagayam tayo nga ni Romana ti napalabas ko Manong Robert. Ti amin kablawan kayo itinagasat nga malemyo.
Iti dati programam tinapalabas. Kastamit ten di so amin nga dumdumngeg. Kinagbuibuya, iti datoy nga programam. Naawi sakmet tapno may kuy paset. Ti pakasaritaan ti biyag ko. Nga numan pa'y medyo nakakatkatawa ken nakababain. Kayat kumet nga iti sabali pa'y agundaway, ket maipatangatang. Barbareng no iso iti mang ngikat iti dagensen deti riknak. Agtawin akon iti 50, Manong Robert. Wen, agtawin na kiti 50, ngem awana na kita asawa, no payadaan na kiti anak. Dete awagan da kabsat ko iti balo ti si bibiyag. Wen no pinanawan ti lalaki nga nakaputot kanya. Ngamin kabsat ko, iti dayto nga tawin ko. Adamet ti anak ko nga inbati, dahil di lalaki nga nangitalkak ti ayat ko. Nga iso ni Delia. Ni Delia ket agtawin nitan, iti 20 ket 7. Saan na pa nang ipangas, titawin ko nga 50, pagayam ko. Adu pa'y laeng digiti alimbubuyog wenno kulibangbang. Nga umag-agibas, wenno kayat da nga ramanan, diro, timay sa asabong no pa'y natainganin na kaskanyak. Nga daytoy unay ti saan mi nga pagkasurutan iti anak ko nga ni Delia. Daytoy peket din ti rason nga pawilan nak ti anak ko nga rumwari ti pagtaingan. Gaputa ko nana nga makisinsin narakak kano kadagiti agar-arem wenno agrayo kanyak. Ngem kinagpaysuna kayat kulaeng ti agaliwaksay. Basol ko nga rod pagayam ko no agrara na agtutulag kami. Amumet ten digiti padak nga babae nga naragsak unay ti maysa nga babae no adda digiti may bilang nga agrayo kenkwana. Ngem adda ni ti maysa nga babae deta no amuna nga limitaran ti bagina. Saan ket di nga pababa ako nada. Wen pagayam ko. Addaman digiti parties wenno panagguumong nga papapanak. Nga makadduak digiti agrayrayo kanyak. Saan met nga detay ipabusoy kulatan no anya ti kayat da. Wenno ipaay kulatan no anya ti kiddaw da. Sa anak met akasta. Ngamin nagbalin meten nga adal kanyak tinabali nagbalin nga pasamak. Iti nagbetan mi iti nagbalin nga asawak iti apagdarikmat. Nga isu ti ama ti anak ko ani Delia. Agrayrayo kanyak, pagayam ko. Saan ko nga yulbud? Daytoy ket ni David, ken kastamit ten ni Sixto. Ni Sixto ket nabayagan nga nabalo. Adaan met iti maysa nga anak. Nga daytoy ket ni Frank. Idinto nga ni David ket maysa abalikbayan. Diborsyado. Nga aggapo ijay balasyo tao. Ngem kinay kayat nan tinagnaed ditoy. Nabayagan niya agrayrayo kanyak ni David. Tauray kano no kastoy ti edad ko. Ket siyak timas kay kayat na kumpera ka dito ubing. Nga mabalin nga agayat met kenkwana. Gapungarod ta maibilang nga baknang adaan iti kwarta. Idinto nga ni Sixto nabalo pagayam ko. Maysa nga janitor, edi maysa nga pribado a patakder. Nabayag meten niya agrayrayo kanyak. Ngem awan pa'y tinawat ko kadakwada,
Ngamin, dahito iti saan mi nga pagkasurutan, iti anak ko ani Delia. May isang aldaw, pagayam ko Robert, nagsinungbat kami iti anak ko, naladawak nga simmangpet. Ngamin, imatendara kiti birthday party, iti asideg ti pagtengan da Sixto, wenno karuba da Sixto. Ket saan na may libak nga, adda ni Sixto, iti day di nga gundaway. Idi makasangpetak, agarup tumingan ti rabi, talaga nga inururay nak ti anak ko, nga ni Delia. Anyakit di nga rabrabi iyon, mama. Di kayo lang mabain. Bakbakitang kayon ngem, adda kayo dita nga, makitiktikungkung no adda party, wenno adda ti anyaman na panagsagana, wenno panagpapangan. Wenno, inggawid na kakadimanen, di nga Sixto. Di agar-arem kayo ka nga Sixto. Ay, Delia anak ko, awan di naramid mi nga, saan na may kanatad? Nagtutungtong kami laeng kariti, tattao ngay matender sa jay. Agpaiso nga da Sixto ti may nangitulnog kanya. Ngem ni na minsan, bayat ti kaaddak sa jay saan ngay masasidag ni Sixto. Saan ko nga ilimid agray rayo kanyak ni Sixto. Bueno armen na. Awamet ti dakes nan wagarim kanyak gaputa. Nagsubli na baro, kalpasan niya na balo. So nga, anya ay launay ti pagdudukutam no kasta nga, adda digiti umasidag kanya. Medyo makapungtutak gaputa, pinasabtan nak ti anak ko. Day, takit di ti kanayon nga ibagayo. Bakitang kayong ngem, adda kayo pa'y laing iti kasla estado ti balasang. Anya nga pa'y lang amin iti sus apo Diyos ko. Di ka maawatan, mama. Sikan sa pagit din, pag sasaritaan di iti tao dito, gapu iti kastang aramiden. Kinunana, gaputa, jak magustuhan di iti balikas ni Delia. Saan kon niya naigawid tingiwat ko nga nagsao iti anak ko kaditi sumaganad. Dahita ti rason nga awan na pulos ti agrayo keng ka, gapu iti saan nga napintas nga ugalim. Dahita ti rason nga, Maria Josep, makaisao akto lang nga iti pagsangitam mo no adadda nga pakasaktam. No pinanawan nak ti amam, saan niya gapu iti saan niya nasayaat nga ugalik. Pimanaw ti amam, gapu ta nakasarak ti mas ubingem siya. Nga isu iti kinakabalay na, naging gana nga napandan iti probinsya ti babae. Napya ko mga rod no tinangisukatan na kanyak ket nadaydayo ng iti siya. Agasem ta, empleyada iti maysa nga diskwan. So nga, sanak man na bagabagaan niya kasta, Delia. Tikit di bagim tikitam. Nangaton ti edad mo, dandani kan matnag iti bulong ti kalendaryo. Nga maging ganay ta, balasang kapay laeng. Uray no kasta nga, dandani ak nga matnagin iti kalendaryo, mama. Saan nakakasking ka nga, sursurando, wenno, pasyar dito, pasyar dita. Rumaban ti sitwasyon mi nga agina, iti day di nga rabi ipagayam ko. Babain akong karikiti karuba. Isu nga, pinanawa kun ti anak ko iti salas ti balay mi. Ket nagdiretso ak, iti kwartok tapno maturog akon. Nagbigat pagayam ko. Talaga nga nasakit tinakem ti anak ko kanya. Ngamin, edi bumabaak iti kusina. Dati-dati ti anak ko ti mangluto iti pamigat mi. Ngamin di day di abigat, awan apulos tinaluto.
Uray digiti kaldero nga paglutuan pakairamanan ti paryok. Nakapaklebda iti pakaiduldulinan da. Nagpanunutak. Anya lakit din dito nga ubing aya. Talaga nga nagpasugnod san gapo iti panakarabrabiik nga nagawid. Anya nga min launay ti di nakayat no. Makigungluak ka digiti kapatadak. Dagiti humet nga min nga lalaking agarim-arim kanya. Amok nga iso ti di nakayat no. Umasawa ak. Wenno adna mailiw anak nga sungbatan. Aglalo ka dito nga Sixto ken dito nga David. Linaon ti panunot ko iti dede agundaway. No pay kasta siya kun tinangisaganay di pamigat. Insaganak ti prinito nga itlog. Longganisa ken kastamit ten ti kalibban a kinirog wenno fried rice pagayam ko. Danikon maisagana ti pamigat paghayam ko. Imay ti anak ko iti lamisaan nga pangpanganan mi. Nagtugaw deto ingem nakamisuot. Bigbigat nakamisuot ka manen. O sige, urnusin mo ti panagtugaw mo ta idasar kon digiti linutok ta mamigatan. Kinunak. Nagbagusukit kinunana. Sikalatan ti mamigat mama, awan ti mood ko amangan. Apay manen, wenno, sus apo ka dilya ka. Kan kanayon naklaeng nga apapaen nga inam. Anya ti problemam. Maamakak nga rod kada kayo mama. Amangan no, at dadakis nga mapasamak kada kayo ti kinabalugyo. Imbes nga siyak nga anak yu ti balug, da kayo met. Siguro gaputa, adda digiti agar-arim kada kayo. Paggugusto yu unay nga makitkita ida, wenno makitkita da kayo. Rugyan nakmanen ti anak ko nga apaen pagayam ko. Ti maysa nga babae anak ko, amok nga mariknammet deta. Very proud ka no. Adda ti agrayo ken ka. Ngamin deta ti mangipakita nga sikakit saan nga naalas. Deta ti mangipakita nga sikakit na pintas. Saan na yan? Kaya't mga sawen ma, naalasak, pangitak nga anak mo, gawta, awan ti agrayo kanyak. Saan ko ngayon bagat ti kasta anak ko? Ngem, no siya kakit, proud aki di bagik, gaputa, saan nga limed? Ken ka, digiti ka ba, kakuykuyog ko, weno kabarkadak nga, adda na pingit nga dua, nga agrayrayo kanyak. Malaksid pa'y ka digiti siya asawa, kastamit din digiti opisyal, ti gobyerno, politiko, ken professionals nga agrerayo kanyak, nya mangipaspasagi diti ayat da. So nga, proud iti bagik, gaputa, adda agrayo kanyak. Iti likudan niya agtawen na kon ti 50 ket 2. E dinto nga sika, 20 ket 8 ti tawen mo. Nga maging gayta, awan sapay sunot na, tim mo na nga nagrayo ken ka. Itultuloy tayo dito surat ni Pagayam tayo Romana. Pagyamanan tayo dito tinayat ni sponsor sili programa tayo tinapalabas. Thank you very much ken ka Ma'am Millie Espirito dito Iba Beach, Hawaii. Kastapay agyaman tayo ken ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Agyaman tayo di CLJ Store iti Batak Road paset ti Barangay 22 Katuging San Nicolas, Ilocos Norte. Babaeng ka ni Mr. Jaime Perdonio kini Mrs. Celia Perdonio. Agyaman tayo pa iti Metro North Insurance and Surety Agency nga mangiserbi kada kayo iti non-life insurance kas ti comprehensive ken TPL. Amin nga kasapulan kadi government projects iti entero apagilian serbian na kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 Malate, Manila. Babaen kini Dory de la Cruz. Agyaman tayo pa iti biyang da Mr. Chris Siroma
Kenny Marisa de la Cruz si Roma, ejay Iba Beach, Hawaii. Thank you ken ka Mr. Jewel Centilla, City Maui, Hawaii. Ni Ami Ancheta, iti Stockton, California. Miss B Fiesta, dita Honolulu, Hawaii. Thank you very much kay Carmela Walker, iti San Diego, California. Thank you very much pa kay Hazel de la Cruz Alonzo, nga adda ijay Las Vegas, Nevada. Pagyamanan tayo pa ni Erlinda Perminhood, nga taga-barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, iti Kalawagan, Belisario Farm, iti Barisbes, Dingra, Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Dado Belisario, kenya Ma'am Jeanette Belisario. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamit ten ti pakasalibukag rik ng angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliwa putahe wenno makan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub, iserbida digiti sumaganad, kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito yung makan iti Steps Food Hub, masarakan ti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi itirang tay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo, tinaanos ngagtagikwa, Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Saan ko nga kayat, agriri kami manin iti anak ko. Inay ayok detoy. O sige-sige mangan kakit din anak ko. Mangan kanta, mga numalado ka manin iti trabaho. Ada sirik mo ita saan? Kinunak. Naidasar ko di iti linutok nga prinito nga itlog ken longganisa. Pakiramanan ti fried rice. Idi agkiriring ti cellphone ko. Kinita ket ti kumadrek nga nagpa birthday ti tumawtawag. O kumadre, nakatawag ka bigbigat. Kinunana, simungbat niya agaw awis nga ada digiti leftover dito, inupehan niya na gargaraw. So nga, umay ka dito kumadre ta, mapantayo ti karayan ta, agdidigos tayo, kaya nagpapangan tayo. Kinunana, naaningas ti anak ko ti awis ti kumadrek. Haya po, deta ka manin mama. Sigurado nga mapangkamanin nagdigos wenno agsukat. Ket agtaray ka na mapan iti ayan ti kumadrem nga nagpaala manin iti rabi. Sigurado nga ingkamanin. Kinunana, anak ko nakababain mo saan ko nga. Entertainin ni dakin anya ti ubrak dito'y balay. No makapanaw kan. May sa akon, agmalmalay, maging gana nga di ka manin sumangpet. So nga, sana ka di nga pigpigilan? Sana nga igaw gawid? Ta, aglang ayak mamet, agragsakak mamet. Kinunak, makamu kayo. Dakay di makamu. Sige, mapang kayo ta mga anak. Sakto mapanin iti trabahok. Kinunana ang makapungtot. Manong Robert.
nga ro iti ayan ti kumadrek. Nakasaganan ti lugan nya pagluganan mi nga mapan iti maysa nga river resort. Ken balon-balon mi di makaan wenno leftover. Idi pa nagpaala na idi kalman. Saan niya nailinged nga maysa ni Sixto nga agrayrayo kanyak kadagiti kadwami. Masidig ni Sixto kanyak ket kompleto ti ragsak kurumana tadda ka. Tiyan mo kitayin no, saan ka nga umay? Kinagpaiso na siya ti nangibaga ni kumadrem nga tawagan na ka. Tano saan ka kumang umay? Sa anak metin nga umay. Sixto aya, deta ka manin. Puro manin, jak maawatan. Madamdamaman niya pagsaritaan ta, di kita nga banbanag. Umayak, gabutan na patigti, kumadrek kanyak. Ken, amok nga, saan niya matuloy deti no, saan nak nga mayaban? Sana ya. Kinunak nga kasla nagpanakkel. Imisem ni Sixto ket pinirring nak. Wen manong Robert, kinagpaisuna na bayag kukuman nga inaklon ni Sixto. Kay kayat ko ni Sixto ngem ni David nga balikbayan. Ngamin ni David ket napangas na pangato. E dinto nga ni Sixto nasingpet sipud na gubing kami. Kabisadok ni Sixto gaputa halos agkakaedad kami. 5 atawin laeng iti bait mi iti tawen. 50 ket 50 ket 5 na nasingpet. Nupay maibilang saan niya naparuburan niya bimaknang. Ta agtaltalon nga rod tinaggapuan na nga kaamaan. Ngemad na iti disente nga pagtrabahuan kas may nga janitor iti pribado nga kumpanya pagayam ko. Idiadda kami ti karayan, naikan kami ti gundaway kini Sixto, nga nagwaywayas wenno nagsarsarita, iti ayan ti maysa a kubo-kubo. Romana, saan mo ka di pa nga mapanunot nga awaten ti ayat ko? Amumit nga, sipod na balo akit, sikan ti nang ibaw inga kiti ayat, ti ayat ngayon ruknoy ko idi kaday di asawa. Sikan tinakarik na akiti na idumdum mga ragsak. So nga pang-aasim. Aklunin na kumamit din. Diga ti lumakayen nga ni Sixto kanyak. Manong ko. Kaslaman ni naglaglag to ti puso ken riknak. Gapu manen iti panangiriring ni Sixto iti ayat na kanyak. Wen pagayam ko. Nudyak nga ta babainen tiriknak kadiri kakadwami amangan. Ta awate kon ti ayat ni Sixto. Kinudyak nga ta panpanunuten ti naunget unay nga anak ko may panggep iti kaadda iti agrayrayo kanya. Amangan ta makirelasyon akon ken ni Sixto pagayam ko. Digiti oras paghayam ko. Panay ti panangidarirag ni Sixto iti ayat na. Ngem kinunak ken ko na nga saan nak nga dagdagdagen. Agdesisyonak to no adati umno a panawen. Angem rumana mataingantan niya agpadpada. 50 mungkin ag 50 ket 5 atawin ko titawin ko. Ket no sanak tula aklunen no agtawenak ti 50 wen no. 50 a nasurok. Amanganta jakton maikugtar ti ules ko. Amanganta jakton mayarpaw ti ules ko iti bagig. Amanganta si kanton ti mangules kanyak. Inyangaw na si kamet. Naandur ka pay laeng. Makita met ti tilangam nga naubing tilangam.
jure kasta titawin mo. Kaslamit king ka, kasla ka pa'y labalasang, uri no kasta titawin mo. Angaw na, banag nga pakaragsakak unay. Agin nga adda singasing ni Sixto, ket kastoy. Mabalin ka di nga. Agkita tayo iti may sa pangaldaw into nabigat. Aghapdayak to iti trabaho. Orahin kan to iti may sa pagpapanganan iti sentro. Ta, agkuyog ta. Pangaasim. Di na kuma paayin. Pangaasim ta, ipaayan na kuma iti atensyon. Tikas kanyak nga maysa nga babae nga damit marikna nga ayat iti maysa lalaki pagayam ko. Saan ka nakapagkidkid? Daytoy nga tan wenno ditoy nga tan nga pumayso ti balikas ti anak ko. Nga bumaketa kon ngem sumayetak pay laeng. Wen kabsat ko. Enkarik ken ni Sixto nga makipagkita aken ko na kabigatan na. Bayat ti kadaming agpipiknik iti may wenno iti karayan. Kablawan tayo digiti sa balipay nga bansada diti dumdumig kada tayo ni Kumadre Melda Jacinto. Thank you very much Kumadre ti panagbuyabuyam ni Dema Paulino Agustin ni friend ko nga Noraline Gaviran. Thank you. Ken ni kasinsin ko Arnel Ancheta ijay Italia. Thank you di pa nagbibuyayo di programa tayo tinapalabas. Pagyamanan tayo di sa balipay gundaway di so amin ni sponsors tayo iti programa tinapalabas. Kalawagan Belisario Farm babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Kastamit ten di pa nagyaman tayo ken ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Thank you very much Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Hazel de la Cruz Alonzo nga adda ijay Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Carmela Walker, thank you very much, San Diego, California. Miss B Fiesta, agyaman tayo, ni Manipur ijay Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta ijay Stockton, California. Ni Mr. Jewel Centillas iti Maui, Hawaii. Chris si Roma ken Marisa de la Cruz si Roma iti Iba Beach, Hawaii. Metro North Insurance and Security Agency nga mangipaay kada kayo iti serbisyo para iti non-life insurance kasti comprehensive ken TPL. Ken aminen nga kasapulan nyo para kada iti non-government projects iti entero apagilan na serbyan na kayo ti Metro North Insurance Security Agency ti Cityland Tower 2 Malate, Manila babaen ken ni Dorocha de la Cruz. CLJ Store, iti Batak Road, Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Jaime Perdonio, ken ni Celia Perdonio. Kastapay iti panagyaman tayo, ken ni Barangay Chairman Juji Jimenez, iti Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte, ken ni Mr. Loreto Tamayo, dita Waipahu, Hawaii. Thank you very much pa, ken ni Mili Espirito, Manipur iti Iba Beach, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna,
Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kasla tumay tayo ka kitiragsak, itidedi agundaway, paghayam ko. When? Ngamin ket, iti kabiyatan na kitagkuyog kami kini Sixto, when no aglanglang kami nga mangan, kasaawis na. Amok nga, uray di kakadwami ket makadlaw da, nga talaga nga damit pa nagriknak when no pa naggusto kini Sixto. Agingga nga nagayab da tapno, mangal daw kami. Nakasuswit kami kani Sixto iti dedi agundaway no pay awan pay iti nagkinaawatan mi. Isuna iti mangilablabay kanyak. Isuna ti mangipapaay iti numek kadanom. Ken sabsabali pay. Agingga nga makita nga umisisem ti bangbangir ti kumadrek nga nangawis kanyak. Ket kinisiiman na kiti kastoy. Anya pay ngamin ti ururayem. Patpatgin na kaunay ni Sixto. Sigurado nga, naragsak kanto iti din nana. Manangipatig ni Sixto. So nga, aklo na munti ayat na. Kinunana kanyak. May sakamit, friend. May sakamit nga, mangidurdurong kanyak. Madamdama talaga nga masuliso ka kiti deta nga Sixto. Saan ka nga aglibak kanyak? Am-am mo ka sipod na gubingta. Adamit riknam kini Sixto, sana ya? Talana ka man. Adula unay nga ibagbagam. Ang mga tamangig data di kiti kakadwata. Kinunak nga kasla, panagpakipot ko, pagayam ko. Ngem husto ti gayem ko. Husto ti kumadrek. Talaga nga da na ibinggas wino na italimi nga riknak. Ida agrayrayo kanya kabalo, ani Sixto, pagayam ko. Sinapsapak, tinagganat, ide makapangal daw kami. Friend, umuna akong agawid no saan kayo peng agawid. Ngamingkit, mumalimin. Amumitin ti anak ko nga, nakasupsuplada no, rumwarak. Amangan ta sumangpit nga awanak tupay kit, agapa kami manen. Amumidirabi nagsinungbat kami manen kaputa saan na kayat ti ladaw ko nga nagawid manipo ti i-attendar ko iti paalam. So nga, sapsapaik ti agawid ah. Kinunak, sige sikat ti makaam mo. Angem, aguri ka. Manong Sixto, imanihum to man laingin ti lugan ta. Itulnog mo ni Kumadre Romana. Kinunana,
Anyan kabsat ko nga kasla danag ko idi masidig ni Sixto ket kinunana. Aguni kan tulaeng Romana no mapangkan. Tasyak tundi mangimaneho ken ka. Sigurado nga saan nga makakal di jay aggi inom sa jay. Siyak tundi mangidrive ken ka. Kenjak kayat nga dagiti nabartek ti mangidrive ken ka. Amangan laeng no kinunana manen ket imisem ti kumadrek. Sige, eksarita kayo pa ilaing dita, tay tuloy ko man timangan. Diyan mo, iti deto nga Romana ta, di nan samit din maimima si dimangan. Kinunanan. Nalpasa kon. O sige, mangarod kita mangan ta. Makasangpet tumanin ti anak kong awanak pa iti balay, ket kaapanak manin. Kinunak kini Sixto, ngemi di kaunggak talaga ang maragragsakan. Napanak nga ro iti shade wenno cottage nga ayan ti bag ko. O sige, umuno na akon, friend. Paitulnog akong kini Sixto ta. Amangan ta. Teko na ako na. Amangan ta madanon nak ti anak ko wenno agawit ti balay nga awanak pay. Dinardaras ko nga inbit wenno binitbit ti bag ko. Sako impani ti abagak. Ket tinunong kong tilugan, Manong Sixto, mapantang aro din. Naglugan ako ni ti jeep nga lugan mi. Nagyanak iti sango pagayam ko. Pinaganda rin ni Sixto tilugan. Ket dita kabsat. Nang rugin nga agwerret wenno agpuligos tiligay na tapno itulnugnak iti balay mi. Panang taltalantan mi di kalsada nga rumwar iti highway wenno umamang iti highway manipod iti karayan. Nasabat mi ti may sa lalaki a nakamotorsiklo. Sana ka nagriro. Ti anak ni Sixto ani Frank. Dito'y kabsat nga amok nga umay dumanon ni Frank. Iti ayan mi kumang agpipiknik. Iti agsabat ti lugan wenno jeep ken ti motorsiklo ensarding ni Sixto. Ket alistuam ti mapananak ko ket amangan ta maibusang ka. Adu digiti mangan. Angem sa bagay adu mit peti mga makan. Dita nga nagsabat ti panagkita mi ken ni Frank nga anak ni Sixto pagayam ko. Jack may lawlawag no anya ti kayata sa wen ti panangkita na kanyak. Wenno kasla na tadem nga ikikita na. Ngem no kitkitaek ti bibig na kasla kayat na ti umisem. Dito ti pakaburburtya iti dedi nga panagsabat ti matami iti anak ni Sixto ani Frank. Aging nga kinunana, sige tang, maparak nga ruden. Amangan ta, maawanan iti pangaldaw. Awan paimit nga rud tinaluto iti balay, so nga, umaya kung dumanon tapno, makipangaldaw ngem, nagsapa kay met na pumanaw. Wen, itulnog ko ni nanam nga Romana ta, gumangganat. O sige nga rod, pinataray naman en tilugan, pagayam ko. Adda kami di highway. Pagayam ko, Robert. Insardeng ni Sixto tilugan, iri may sa analinong, gaputad da di kiti muy-muyong. Api nga, insardeng mo tilugan, makaisbuka ka di? Kinunak. Saan? Romana. Kaslo dya akong mauray ti bigat tapno. Idarirag ko manin ti ayat ko. Kasla dya akong mauray ti bigat tapno. Agin nasidig ta manin ket ibuksilak ti ayat ko. Kinunana sana inigaman dagiti dakulap ko. Kapsat ko. Dahito yung ngatan. Bayat ti panangigem na kadagiti dakulap ko kaslad da sa bali arik na nga agsayamasam manipod iti si bubukil na bagik.
Aging kakabsat nga, jakon na puputan, rinakusnak ni Sixto. Inarakop nak. Awanen ti pigsak tapnon ti kasta umikayak. Tapnon ti kasta lumapsuta kiti arakop. Adadda nga awanen ti pigsak ka mangilisi ka iti bibig ko. Idi aglanding dagiti dua nga bibig ni Sixto. Ti bibig na iti ngato ken iti baba. Ket mapandan niya maidinnes, kadagiti duwame ta bibig ko, pagayam ko. Ti panangamal ni Sixto kadagiti bibig ko, kasladyak maiperreng ti rupak. Wen kabsat. Kasladyak maiperreng ti rupak tangamin, napaot ti panaginnagik mi. Ket sinubadak iti ninnotnot, dagiti dua a bibig ni Sixto, nagdumugak. Nagdumugak takasla marunawa ko ni tibain, ken ni Sixto. Ngamin, pagayam ko, ti paotnan niya agrayrayo kanya. Simmo ko akmet laeng. Jakmet laeng na igawid tiriknak. Gaputa kinagpaisunad damit na kaitaliming ayat. Iti kaunggak nga para kin ni Sixto, pagayam ko. Aging nga nagtimek kit kinunana, agbabawi ka kadi. Wenno, nagpabusoy ka laeng gaputa napigpig sa ak nga mitisika. Nagpabusoy ka laeng gaputa masiyang ka kanyak. Anya ti kinagpaisuna. Kinunana nga iniggaman namanen digiti dakulap ko. Pinetpetakmet digiti dakulap na ket kastoy digiti simmaruno abalikas ko. Manong Robert, no nagpabusoyak laeng gaputa masyanak ken ka. No nagpabusuyak laeng gaputan na pigpigsa ka. No nagpabusuyak laeng gaputan dati sa baling nga rason. Apay nga rod nga, adak pa'y nangiti abay mo. Apay nga rod nga, di ka pa'y laeng pinagungtan when no nagsasawan ket pinanawang ka. Kasta ka diti nagpabusuy laeng. Kasta ka diti saan na makagaway. Kinunak ken ko na, sa anak nga sinungbatan, itiday di nga saritak. Ngemket di, inulit na tinangagik kanyak. When, inulit na tinangagik kanyak, ket di tamit nga sinubadak, tinabara unay nga agik ni Sixto kanyak. Pagayam sante nga may lipas ngay basa deti surat nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo Romana. Anya ti pagbanagan ti ayan-ayat digiti medyo nabaakanen nga da Romana ken ni Sixto. Ni Sixto nga agtawen ti 50 ket 5. Dinto nga ni Romana ket agtawen ti 50. Padaanan nyo into nubingat ti panangituloy tayo nga panangibasa iti detoy surat ni pagayam tayo Romana. Dito nga rin di pagayam yon ni Robert de la Cruz, kinadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinaingga nagasat nga malem ti Biyernes ti amin na sa kapada, agyaman kam tingkay panagbuya. Tinapalabas. Namuli ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak.
kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.